Atomsakhe hamya wngkha kwlai hakotorni mung gwnang musician AR Rahman kokti salono bono chennai ni sakam nogo admit khwlaijak kokto saimanka cha salo London ni simi firogoi tongmani AR Rahman aboni yagulo hamya wngkha bini agebo fatar hakotorni firokmani yagulo bini khungsa o khwnui saknai kolnai rokbai malai khebo AR Rahman ni abo halok wngkha kaham khe mairoksa yani bagui AR Rahman ni khukpang ni bwkhaktwi saklaijak bini heart ni bemar no twi kok sajakma rok abo jotono erengmang no hwnui saka bo AR Rahman dehydration ni bagui sakham nogo saknaijaknani bagui thangmani London ni simi jora kwdwngma bagui thanglaiso khwlaimani bagui bini kangkhung bo kisa saka hwnui saka bo saknai kolnai rok saka AR Rahman ni saka hamtei dakti no bono discharge khlaijaknai hwnui Bureau Report Kokharang।